ile mbamba ya izala akikwa baba seqebeka lithetha ngawe mnango kuma la fit komijobona umuntu wami kaloku kusipho akukafiwa akukafika into enqale kwasipho janela bantana hayibo angasipho nalo yenzani la niyajona siyajona esathimana namhlanje ngenibone into kuthiwa yintoka nenzana yo siyajola hayijomi hayibo sosisitabana ngokusipho hayibo ufuna ngicaba awazi uba mna I am great hayibo you anyways niyalithina in fact niyalibhora ndisayabona umuntu wami Tommy bye bye chami yanchiyana ngihamba nawe I don't wanna live if it's temporary.